Шкільдильниць бував толк. Я не скін Джекі бензин, я не скін Вольт бензин, я не скін Алабанані, я не скін, я не бавляв. Он бел бував пас, я не пінлєв. Я не бавляв, вес упел. Бусупел бензин. Яни їв, блавав толк. Яни низам кизюв. Яни куп. Ахча. Яны ел лев пинлев. Яны ел бин эке егевем эке. Бин эке егевем бел яхше ел. Сагу бахып, сак мен хаунес доствовым. Ува, яны ел.